Canɛ ba kä canɛ thiaŋ kä canɛ but. Lɛr mɛ wek kä kɔn diaal, kɔn di Nathir TV, kä yɛn piny ti kɔ̱kiɛn diaal, ti te gua̱n diaal. Ti diɛɛr kɛ riɛk dhuaar Nuäärä kiɛ te dhuaaran kä South Sudan. Ɛn lɛr mɛ bek kä Nathir TV, kɛ kui̱ riɛk mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk rɛy dhuaaran walɛ kä Wulaŋ, kuɛ la wec cualɛ dɔmɛ. Ci rɛy nhial cɛ bok cɛn kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ cia nɛn kɛ jɛ, cɛ dee ti cop rɛw cɛ kɛ yuɔr piny, cɛ wecdan cɛ bok, cɛ dɔmɛ cɛ bok. Mi dɔ̱ŋ dee kula lɛr ɣöö ci ciɛ mandan diaal ma ɣɔɔ kɔn ma kua kɔn ti kɔ̱kiɛn diaal cikɛ kään, ci dee cikɛ pɛn piny baŋ, nɛy diaal puɔl pa̱nykiɛn. Mi dɔ̱diɛn dee kula wä dee wä kɛ yɛn ciɛ manda diaal ti ruac. Ɛn ɣöö wec, yɛn waya mi te yɛn ɛn ɛmɛ tinɛ kä tinɛ kä tinɛ, nɛy tɔ cikɛ nuɔk kɛ ko̱r. Mi cɛ ku jɔɔc te ca dee kiɛn ku liŋ. Kiɛ cɛ ku jɔɔc kɛ na bok ɛ thilɛ nɛy ti ci ni cuk gua̱a̱th te kɛn thi̱n. Ŋuɔ̱t bä, yɛn waya mi. I̱ thilɛ mi lotdɛ ni jɛ. Kä ma yɛn nɛy ti ci gua̱a̱r way leny. Ɛmɛ nɛy ti kän gua̱a̱r ko̱o̱n ɛmɔ ŋäc kɛn ɛ riɛk mi bä rɛy dhuaar. Kä kui̱ yɛn nɛy ti jɔɔc i̱ ci gua̱a̱r. Ɛ lon ɛn nyin ɛmɔ thilɛ thuɔ̱k thi̱n kä kɔn. Cɛ jɔɔc ɣöö yɛn nɛy ti tekɛ social media kiɛ yɛn gaat Nuäär ti kɔ̱kiɛn ti tekɛ social media bath yɛn i̱ wi̱c nath. Cɛ jɔɔc ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk rɛy dhuaaran, dee nɛy kul lar ɣöö nɛ kɔn diaal puɔl pa̱nykiɛn kä yop kɛ. Mi cɛ jɔɔc ɣöö kä ni pac ɛmɛ puɔl ɣöö ni wän ko ciɛɛr kä ku kɔmɛn kä bi lak. Yeah. Kä bi ciɛɛr gua̱n ti kɔ̱kiɛn kä pany ni kɔn ti kɔ̱kiɛn kä kɔn di Nathir TV.